Irido ang duwang lalaki makalis sa magtagaan sa barangay Kabigaan, Gubat, Sorsogon, alas 7 nin banggi ka nakaaging Domingo, Nobyembre 17. Pigbisto ang sospek sa pangaran na Rude, 32 anyos, mason carpenter, asin residente kan barangay Luna, Candol, parehong banwaan. Pigbisto man ang biktima na si Inteng, 19 anyos, asin residente sa lugar kan insidente. Sa inisyal na impormasyon, bitbit ang sa iyang sundang sinudya kan sospek ang biktima sa residensya kaini, unong subuot sa pambubuli kan biktima sa tugang kan sospek. Agad sinabat man ini kan biktima bitbit ang pagsadiri man kaining sundang na nauli sa intang pagkakairido. Nagkaroon ng heated argument or pagtatalo hanggang sa dumating sila sa pagtagaan, hanggang sa pinagtulong-tulungan na umano yung suspect doon ng mga taong naroon dahil sinasaway na ito. Subalit hindi talaga daw nagpasaway kaya medyo nasaktan din yung suspect. May tama din ang suspect ng dalawa, isa sa ulo at saka isa sa kaliwang kamay. Tapos yung biktima, may tama din siya sa kanyang braso, sa kanang braso niya. Tulos mo na naidaraan daw ang persona sa Gubat District Hospital para sa medikal na asistensya. Panawagan ko po sa mga bagong bata ngayon na alam naman natin pag mga ganyan na edad, mga teenagers, ay medyo mapupusok ang kanilang kaisipan, kanilang damdamin, madali silang mapaaway, madali maginit ang ulo. Advice ko lang na sana sa mga ganyang sitwasyon, huwag padalos-dalos kasi madaling hanapin ang problema, mahirap lumusot sa problema. Mientras tanto, gadanan sarong 67 anyos na lalaki sa pananagaaman sa Pyuduran, Albay. Susog sa impormasyon, nakaresebe nin sumbungan hipatura kang Pyuduran Municipal Police Station alas 10:30 nin agakan parehong aldaw, manungod sa sarong nadiskubring gada na persona sa barangay Tibabo. Tulos ining pigberepekar kan kapulisan, dangan pag-abot sa lugar doon na naabutan ang biktima na may tinagaan sa payo. Sa intervista man daakan kapulisan sa kapamilya kan biktima, masobri subot inining coconut scraper o palawan kan maabutan ka ini ang dugoan na kaparyente na tulos man kaining pinaabot sa kaaraman kan barangay. Sa presente, blanco pa ang otoridad sa kunsisay asin sa kung ano ang motibo sa pangkagadan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.